Oh, a gwaan people, yuh done know seh a di Yardman Sports inna minute, yuh know, wi deh a represent di Patton News Network coverage of di World Championship inna Oregon. Run left dem inna Oregon, yuh see mi? And wi deh a gi unu some update bout wah gwaan inna di race dem and dem ting deh yesterday, yuh see mi? Bag a people qualify and dem ting deh, inna di 110 meter hurdle, inna di 400 meter hurdle, inna di triple jump and dem ting deh. And mi just waan stick a pin right deh so and seh, yo, Kimmy Williams, Miss Triple Jump General, a long time yuh a do di ting fi wi, yuh know, my girl. Just waan big yuh up and tell yuh seh, yo, gwaan do yuh ting. Rate yuh, rate other people, yuh know. But yuh see yuh, yuh is a warrior. Big up yuhself, my girl. Yuh know, so di 1500 meter semi-final deh gwaan, but never qualify still. But big up yuhself same, yuh know, Adele. Hello. Yuh done know seh wi never get a medal inna di shot put or di long jump, yuh know, but wi still a big unu up same way. Big up unuself, yuh know. Run left dem gang time. First one inna run left dem gang a mek it through to di next round, dat a Shericka, AKA Bingo. But look like she waan wi change her name to Nah Smile, 'cause not a smile, not a teeth. Business like ting, straight to di next round. Normal. Next one a Shelly, AKA Remy. Mek it through fi her race, easy, easy. Normal. All a di dolly dem. Yuh see if unu wig nuh siddung like how Remy wig siddung pon her head, mi waan unu gwaan rock a bonnet, yuh see mi? Nobody nuh waan know wah a gwaan pon yuh head, mama. Next one a Elaine, AKA Jet Plane. And yuh know when yuh siddung a one plane, it just a gwaan circle di airport before it tek off. A Elaine dat. Simple 1-3. Trackle, normal. Next one a Kemba. And wi call her right yah so Chemist, yuh see mi? 'Cause she have di formula. And since she find di formula fi go through deh, third place, nothing wrong, normal. Next ting a di 100 meter semi-final fi di man dem. Akeem Blake never mek it through. Yohan Blake never mek it through. Yo, Father Yohan, yuh know seh streets a seh a time, mi G. Respect wah yuh doing and wi rate yuh, yuh know, but di streets a seh a time, yuh see mi? Big up yuhself, mi general. But of course, one youth mek it through to di final, one lone warrior, one lion, dat a Oblique Seville. Done know seh di 100 meter final run a US tek it one, two, three, yuh know, people. And Oblique forward a fourth, yuh see mi? And mi haffi seh, dawg, feel a way higher. Now mi understand how Burna Boy feel when him seh, mi waan Oblique Seville mash up di party, yuh know, people, wid dem one, two, three. But Oblique Seville, big up yuhself, yuh know, young lion. Utmost fi di highest, yuh know. And mi almost forget. And mi alone nuh like dat stadium deh. Yo, wah a gwaan wid di camera angle dem and dem ting deh? Yo, di ting different, yo, it weird, yo. Yuh waan know seh better him did come a yard come do di ting, yuh know. At least yuh know seh di vibes a deh, vuvuzela fi days. Yuh haffi go do something bout dat, yuh know. 'Cause wi nuh like it. Wi don't like it. Yuh done know seh a Yardman Sports inna minute, yuh know. Wi outside.